Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík September 2025. Mongolbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhi ókkol. Maldives hókumotor elan, Rohingyar fúañti sáñdi Rohingyar bisaroré faibar. Plen hámla solaiyóre militari kaunsilor torfóttun 22 zon estudent mari félaiyé yíanor ICC kuthot bisar diyé APHR dái. Arob dec beggín miliyóre uggúa militari guruf banaibólla aros goijjé Irakor Praim Ministar. Hóboror tafsil. UN Human Rights Kaunsilot mazé boithókot mocuwara goijjé dé ibát mazé Maldives hókumotor embasidar Dhaktar Salmanor torfóttun Arkanor bacinda Rohingya musolman ókkoloré lamba thaim foijjonto Bormar zalem hókumotor militari ókkolor torfóttun zulum ottasar gorí aiyédde endilla mamalar uore duniyair Hái Kuthor torfóttun bisaroré faibolla edde militari kaunsilottun ekcen loibolla endilla Rohingyar mamalar uore Maldives hókumotor torfóttun awaz tuli sáñdi zaibo buli hoi Human Rightsor boithókot mazé Maldivesor embasidharor torfóttun elan goijjé. Yián óilde Human Rightsor riport. Myanmar Arkan Stateot mazé militari kaunsilor torfóttun Mog hátiyar dóijje dé dhaháiyoré hótom goríbolla buli hoiyé dé, militari kaunsilor torfóttun hári loiyé dé endilla thaun ókkoloré wafes loibolla buli din bodin Mog hátiyar dóijje dé dhaháiyor uore dé tarár fara ókkolot mazé endilla lorair plen loi air strike dé ground operation solai zadde yíanor fúañtiyoré endilla gelde 12 tarikot mazé militari kaunsilor torfóttun Cótot mazé ziyán Tariyar Thapin fara asé yíanot mazé diyán plen loiyóre air strike solaiyé dé ibát mazé 22 zon foijjonto iskulla fuain mori giyói dé yíanor fúañtiyoré endilla 20 zon foijjonto gáli óiye dé yíanor zoriya Asian Parliamentarians for Human Rights, APHR or torfóttun duniyair boro adalot ICC r torfóttun bisar gorí zaibolla dorhás goijjé dé yíanoré zanai giyé. Bormar decit ókkolor uore militari kaunsilor hókumotor torfóttun insaniyotor hélaf hámla ókkol gorí decit ókkol mari féladde yíanot dhákor ASEAN dec ókkole aij foijjonto honókkan militari kaunsilor hélaf mamla gorí nuaiyédde yíanolla ICC r torfóttun militari kaunsilottun ekcen loi sáñza di zaibolla APHR dhaháiyor torfóttun aros goijjé. Yián óilde APHR or riport. Irakor Praim Ministar Muhammad Shia Al Sudani hókumotor torfóttun endilla Arob dec beggín miliyóre uggúa militari guruf banaibólla buli aros goijjé. Zibár zoriya endilla zalem Israilor torfóttun din bodin Arob dec ókkoloré target gorí gorí hámla ókkol gorí aiyédde yíanor hélaf hámla gorí zaibolla Arob dec ókkoloré Israilor hámlattún basaibólla buliyó hoiyé. Endilla Kataror rajdán Dohát mazé Hamasor siyasi kessú lidar ókkol mitinot mazé boiccé dé yíanor fúañtiyoré endilla Israilor hókumotor torfóttun guinda Musador modot loiyóre plen hámla solaiyé dé ibát mazé fañs zon Hamasor membar de ar ekzon Kataror sikiuriti mori giyói dé endilla mamalar uore duniyair Hái Kuthor torfóttun honó ekkán Israilor hélaf hotá no hoó buliyó Irakor Praim Ministaror torfóttun huciyari gorí hoiyé. Yián óilde Dhaka Tribune riport. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya, laik, koment, ciyar goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.